miền tùng hôm thôm đôi chìa bệnh ả rõ hoan rư gọt à hôm nay dạ bậc quốc để cua đoàn ca lực chún ca bậc kê nơi tư dịch thua đôi chìa à hôm nay dạ bậc quốc chẳng đại bố chìa chụp quốc vật thua cả lại những miền bảo mạng bảo phần đấy hay bảo miền ca khoác khát xôm lục rù miền chìa mưu đồng bây chùi bổng bình bình thay nực nông bánh hà để tìm chiếc miền đa bệnh đá nâng quân rô bọc bệnh ả rõ hoan miền bệnh sâm á xám bất chìa đa âm xôm à nông mô tiệm ni ท่านสาธุท่านที่รู้เรียนสดับบางเดือดโจทย์จัดเป็นเจ้ามาเอาที่ทางในตรังตัดจัดเต็มตัดจัดตัวเมตตาใดตานะให้บัดตามฉบับธรรมชีวิตหนึ่งขนมฉบับอนันตระยกรรมสำหรับเมตตาเตรียมอนันตระยกรรมสำหรับใบตาเตรียมอนันตระยกรรม สำหรับพระหรหันต์เตือนนันทรายกรรมเด่นในเชิงท่าสำหรับเนี่ยตาใบตานั่งเมียตกมวลนะเตือนนันทรายกรรมนะสำหรับพระหรหันต์ได้ออกไปแล้วนั่งคือจิตเตือนนันทรายกรรมจังเกี่ยวกับเชื่อเชิงท่ากาได้ยังเจ้าโกนตรอกใส่เนี่ยบานตัวเปิดปากบัดตุยมีกาสำหรับเนี่ยตาใบตาเมาจิตกาจิตจัน เอากดบานรู้นะยิ่งเช่นกดเก็บใช้สิ่งทางใดไปแล้วกดโจดเอาไว้จัดจุรีกดมันอายจำไปนั่งตึงเตะคลุนกดช่วยคลุนกดบานโดยสับสนุกเองนะนั่งยังบานเสียบให้จัดได้เลิกระบาดมวลหนึ่งรู้ไอ้แทนจำเป็นจำเนื้อจะเตี้ย เมตตาใบตาจำบัญญัติใดจะช่วยกำหนดอารมณ์ใครระซาปีโกนตรอกใส่จังโกนตรอกใส่ได้บานช่วยใครตอมระซาเมื่อเมตตาใบตาสับสนุกนั้นสำหรับบานเชื่อมต่อสารโดยเชื่อใจได้บานถึงจำได้บัญชัยระซา เป็นลูกบุญร้องเพลงอารหันต์โรคบาดบ่มเกิดสารน้ำเชื้อเรื่องจำนั้นยึดกึศเมื่อปีฉบับทำไม่เชื่อเปลี่ยนเป็นเมนเป็นเมนเปรตมาสามกุฎเรียกจำได้มาเต้นปีเรื่องอนันต์ไรยกรรมนั่นแหละสำหรับเมตตาใบตาเตือนอนันต์ไรยกรรมมาเลยยึดจิตโกนฉลาดซุยปีสำหรับนั่งมาวิจารณ์จริงจังเป็นลูกบุญร้องบ่มแร่ไทยต้อมไรซ่าในจัดเชื้อแปลปิดปิด เป็นไฟบังกุ้งสับกระดกเต็มไฟบังเป็นบังกุ้งซอลจูนเมตตาใบตาโยลลำปีตัดเจ็ดโยลลำปีกุ้งเมตตาใบตาเมียนสัมมาตเถะนั่นนั่งครั้งใดจะกาโจรูมเป็นเจ็ดในจุดนัดมวยดำใบไอโกนตรอกใส่นั่งสบายเรื่อยเป็นเจ็ด จมวยนังกาบ่มร้ายจมวยนังกาจมเปียไฟบังกุ้มจมวยนังกาบ่มเป็นบังกุศลชูเนียดาใบตาเนี้ยปีประชบัตรทำไม่เจียดนั่งบานไปเจียดสระเทยอัมปีเรื่องอนันต์ใดอย่างจำยังเจียดโจรสลัดเบลจะหลับอัมปีการฝึกบาปโดยการ ได้ประตูผมพ่อผมให้หรือก็ตอมมาก่อหรือก็การมันเฉียนเฉียนนั้นมาเจียตุนล้วนเกิดรูปผมแร่ดอกกายดอกเดียชาให้นางกายเฉียนเฉียนเมตตาใบตาบังเกิดสารบกวนตรอกใส่นั้นสลับผมปรุงหล่อนะสมบันเตรียมอ๋อจะมวยนางกวนตรอกใส่นะได้กระรุกดังคนเมตตาใบตา ไอ้ประกาศนาคุณเจ้าของวัดกุมภัยตรงนิมนต์ในอัมพีเดียดาบิดาได้เชี่ยประพรุ่งระบกโกนประเสริฐเด่นนะไอ้กาณาคุณเจ้าของวัดได้นั่นเป็นเชี่ยอัมพีเดียดาบิดาเชี่ยเจตีบัตตาเดิมนะเจตีบัตตาระบกโกนประเสริฐนะไอ้ระบกคำอี้ก็ในได้เป็นเชี่ยจุดนั้นตรังในทางเดียดาบิดานั้นเชี่ยบกเปียชา ระบบคนตรอกใส่นั่งยังนาเด่นดำไปเอาบานตือเจ็บโกลโกลสำหรับคนตรอกใส่นั่งเองบานโยกตะวิจารณ์นะเพื่อไอ้คนเนี่ยตาใบตานั่งบานพอกแรงนำ
phụ khá bà rứa cả khăn nông sạch tệ xăm bởi chỉ nhẹ nông chất tình nhiên rồi bác con trọc sầy đâm bày bán bộ bệnh tả rịt bạc nâng xóm rung xóm cu chìa bác thị ba lõ chìa con trọc sầy phong chìa phút bò rì sạch chìa nẹ rạp an rồi phút bò sạch sạch nà phong chìa bình sách tông nì môn cản á quân giác của ông bác tâm thay nhận mẹ ព្រះសម្ដែងរូបទេអង្គនោះមានលើដោយព្រះធម៌និងព្រះសង្ឃតាមវេសដោយសេចក្តីគោរពនឹងដោយសេចក្តីជឿជាក់តែប៉ុណ្ណេះមានលើសូមធ្វើការគោរពព្រះអានចំពោះព្រះករណាគុណម្ចាស់ព្រះអង្គទាំងអស់នឹងធ្វើនៅការចម្រើនពរចំពោះញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទប្រសិទ្ធិគ្រប់រូបដែលបានជួយមកក្នុងទីនេះនឹង เหมือนเดิมได้ตัวเก็บบันทึกหนึ่งตัวเก็บเอวน้องตีนี้ยังในน้องเป็นที่บรรทบตัวในยมประกาศนาสมาเพียรก็นั้นสมอรัตนีในประตูได้เรียนการจบเตะเต็มเตือนนั่งก้นระบบเวียดนาใบดานี้ บางบางแห่งดอกเยี่ยมยงกุฎบอร์ตันกรบรูนังประกาศนาคุณมิจฉากรบรองดังใบอ้อยเคยฉบับหำปีอานุเทพในกุลเวียดนาเวียดนาแต่โกรกันดอกแต่เลยโกนตรอกใจกรบรูแต่งอ้อนั่นเวียดนาในเปรย์ดังเมียนกุฎเพียรองตรงบานประกาศสันแดงหาโดยเชี่ยเปรย์พร้อมนั่น รู้ท่าพร้อมทั้งไอ้เมียนปรอกระไดเลยดอยเมตตาโทเมียนปรอกระไดเลยดอยจารณาโทเฉียนนิดนั่นคือท่าปรอกระไดในพร้อมมันได้เมียนกาอ่อนชัดจมพัวเนี่ยนะสอบครบแต่ประการต่างออกนุเตยยานาคือเมตตาใบตาเดอเมียนกาใบบัตรเทระตาโกนตังปี โดยพระโพธิ์ดอกทมนั้นคือก้อนหนึ่งไอ้ใจเมียนหนึ่งเมตตาพร้อมเมตวิเทระโทนั่นคือบางใดถ้าก้อนหนึ่งดอยจุ่มโรคดอกประสาเกิดเมียนหนึ่งจุ่มโรคดอกประสาดอกโกนปรอกใจแต่งออกนั่นตกนาเจก้อนปรอกใจหนึ่งไอ้เมียนกาปุปรัดคอบชกชโกมดอยกายหรือก็ดอยวิชาอย่างนาอย่างนาสอบปรุง แบบประกาศแต่งออกได้เรียกรับพองแต่งลายได้เป็นชุมวิ่งหนึ่งไอ้ที่ยกโตยกยืนยกยางตอบรบท่าเจี๋ยโกนเจริญเบิกมันแจกรบแจมันแจกรบตุ้มยางนะเกลียนกาเฟิร์มเกลียนการอ้ามตอบรบแบบประกาศปั้นตายชุมพูตึกจัดรบบอกอบุกมาได้คือท่ามันแจกอบเฟิร์มต่อโกนปรองใจกรบ คะแนนโอเคหนึ่งคือก้อนตายแต่เมียนเมตตาพรหมเมตเวียระโถจมพงโกนเชียนเล็กเด่นหนึ่งก้อนเมียนกาตูนเมียนโกนเมียนกาตูนเมียนโกนหนึ่งเป็นประดาวโกนอ้อยโกนหนึ่งไอ้ผู้ประเสริฐเนื้อเปลือกหล่อหนึ่งอ้อยเมียนกาผู้ประเสริฐเนื้อเปลือกเจี๊ยสุจริตกรรมหนึ่งจัดกวนจัดกวนตุ้ม หายก็เมียนกาเจ็ดกวนต่อโตเรียมฉบองตับปรบแบบประการนี้คือจิตกาบังคายเอ่ยเคยฉบัตหาเมียนตาใบตาเนี่ยคือจีเปรียบพรมอย่างไกลเล่นไกลเล่นเชียงพรมเชียงพรมเดอเนื้อน้องตัดหางพรมนั่งตัดเตี้ยเต็นนั่งคือกอดนั่งไอ้บานโยกในตึกจัด หนอบอร์ตอบอกว่าหนึ่งไอ้เมียนกาตูนหนึ่งเมียนหนึ่งบอกเมียนกาตูนเมียนหนึ่งหนึ่งบัตราบัตรใจสับโปรแบบปากกาอ้อยผู้ประเพณหนึ่งเปิดหล่อนี้คือจิตกาปลอมนึงสมบัติอย่างไกลเลยนะเต้นหนึ่งปลอมนึงสมบัติอย่างไกลเลยอ้อยดอลโกนปลอกใจหนึ่ง ให้เปรียบต่อเมียนประเพณนั้นประอังตรงบานประการสำแดงค่ะการได้โกนปรอกใจบานดังคนเมียดาใบดานี้คือเชี่ยประเทศในบารมีโถหนึ่ง
mơ phía xa mát xa mát phút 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 làm hàng ai đồng bay trắc đăng tư chỉ phía xa mát xa mát phút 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 bắt nước nông lộp lợp dụp nơi phụ thu mục xâm đánh tuôn miên đồ sát lộp từng ốc bàn nâng vì phút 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 bàn đăng nơi côn miệt đa bày đa nâng vì phút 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 bàn đăng chú bàn thả miệt đa nâng anh cư chưa phụ phút đồ chân anh cư phơi dàng ná ôi xong phú đo phụ phút nụ cư lộp nâng anh miên ca tạ để bắt đòi cai đòi vị cha nâng đòi chất để miên chất nâng anh bằng ôn tư xong ôi miệt đa để chưa phụ phút hãy xong ôi bày đá đại chia việc phong nâng ánh ban nơi thì cái đây sốc nâng sốc tam phâu cài rồi hốt đó sốc tam phâu chạc tiền đôi an nụ hiếp này cun đại miên ca đơn cun bao miệt đá bày đá thì ánh chia vào thiên này ba rồi mấy phố ban áp vị xe ôi bảo ông nâng ánh trắc đơn tư chữ bệ sả má sàm phụt tiền miên bệ sả má sàm phụt ế ná đờ mật đơn cun miệt đá bày đá hơi ban trắc tư chỉ bệ sĩ má xam phụt tế, tư mình đã liên tục lại đến nâng. Hãy tùm bây bệ rõ hôn tương lai, đôi chỉ bệ trái bọt bệ mạ hà mô kỳ liên, rư cò, bệ vị trí của phụt tương lai, có lôn liên ca đâng nơi côn miệt đa bệ đa chỉ bọt ở đây. Bùng bênh nơi vọt bạ để bác chùm phuông miệt đa bệ đa. Nâng phơ nơi thì cái đây là o chùm phuông miệt đa bệ đa nâng. Đôi cai hơi nhận đôi về cha này anh chuyện nếch sọc bọt tương ọc. Nâng, đôi ổng nai này côn, đôi ổng nai này ca đơn côn miệt đa bày đa này ấy. Ban áp dì xe anh ơi, lộp nâng ấy, ban trang tư chìa bè rò hôn xa sao viết. Nâng, ban trang tư chìa bè phì chê kì phút, đây chìa bè rò hôn rô ca sao viết mình miền nút. Rốt miền nơi ca đơn côn nâng ấy chìa kháng bơm, đây chìa bè thiên này ba rò mây thù. Nâng, hơi bè tầm yên bè thiên nâng có bè ổng trong ban. Bà căn tùm đánh tiết thả ca đơn phân mẹ đa bởi đa này anh cứ chỉ rước quân này của xa là thô. Nâng, bà xâm na thì dân mình bán phơ thì cái đây là ô chùm phô quân. Mình bán miên ca này dây phía là ô chùm mùi quân pro cái đây này ca ruột nữ. Có miên tài phía trở quốc bọc bọc xa pro bạc bà ca. Đôi chứ nát, quân là thô nâng anh mình miên xót lại tiền. Nâng, hai bà ca đơn phân mẹ đa bởi đa mình miên phòng núp. Chăm bách này dây từ quấy đo khôn cư ca oi tiên, đo khôn cư ca ra xa tơ, đo khôn cư ca chùm ra nơ mê ta phía về nia nô tiền. Nâng, cư bia vị nia nơ khôn nợ thua tiền ốc, rốt ta mình bán phôl chú bác nơ, khôn mê ta bày đá, rốt ta mình bán phôl tóp nơ khôn mê ta bày đá này ảnh. Bắn tay chùm phô khôn phô trái đại chìa, cả ta nhu cả ta về tì ta thua nô. Nâng ban đơn chú bác thả miệt đa bệ đá chỉ phụ phong đo bà ta rồi bọc luôn. Hai có ban pro tế bác đòi cai nâng đòi về cha. Miền ca oi nơ rồi bọc ni rồi bọc nô tập pro tế bà ca chú đòi thịt đây cửa rốt. Nâng đòi ca lầm ọ ọ lầm tôn chùm phụ phong đo cây lên. Nâng lý cư chia ca sinh xong nơ phụ nợ thô đo cây lên mũi. Nâng, hãy xin ông ca để dân ban phơ rưu co sang được khuôn nợ thua. Đây chỉ cứ đọc rây lê dặn đi hãy. Khuôn nợ thua đã tê tiết miên ca oi tiên miên ca rồi ta chơi chìa đám. Có ai tầm bấy chùm ràng lãng từ tam phơ cái đến tam phơ vị trà. Nâng, rồi hốt đọc khuôn nợ thua nặng phơ chân. Miên ca ọc rung chùm ràng nơ mê ta phía về nế. Có bởi quạt lãng phô hạt rây miên nơ. Ca tân khuôn này ai chìa cục chìa rưu quân này của xa là thủ tiền. Nâng bệ sĩ má xa mốt bảo ông trông trang xùm lai. Nâng đôi chân ai dương đây chỉ côn bảo trây để bán cơ mộc hay ni. Nâng để miên ca rộp ti miên trọc xùm bát. Phuộc mục phuộc mọt được nông xùm công miên bông miên xa. Miên xùm bát trái tọc bảo vệ bảo ca ni. Cứ mình miên bán bảo trái dương. Bảo trái dương trong bán ấy trắp để bán tam ca trông rồi bảo dương nụ tê. Nâng bảo xâm na tệ miết đa bệ đa mân cầm nót chỉ vất ở dương rô tê. Hãy các bạn ta mùi thay vì thay con xâm lạc dân cho nó. Xâm lạc dân bàn trọc tầm bàn tầng ọt nó ngay tỉnh. Nâng. Đôi chứ này, các bạn dân bàn trọc tầm bàn tầng ọt bàn mà nực nông lộp ni. Đây chỉ lộp kỳ dân tầm bàn ni. Cứ bàn phụ hòa trái côn rồi bọc quốc nữa ai. Chứ chùm này không cây lên nặng. Nâng dân tầm bàn phì cha rồi nà ôi khơi chứ bác. Hơi dân nực trọc tầm bàn tầng ọt nữa ai. Cứ thả bồ chìa lộp phương thì cái đấy tọc nó xong nâng chui dần na ôi quốc ban nư thì cái đây sóc tam phâu cai. Rồi hốt ôi dương nâng ánh. Ôi quốc nâng ánh ban nư thì cái đây sóc tam phâu chất. Nên cư chịu bông của xo giang cây lên tình.
nâng đào của Phật tử phơi oi của so là thua nia nia nâng ấy hai tầm bay chim ran ban từ tam cầu chân nâng đối với nay riêng quân là thua nia cứ mình men miệt ta na bờ quân oi dương thế mình men miệt ta bày ta na bờ quân quân là thua đọc trai lên oi đào dương thế bàn tay đôi ổng nai tức chất đọc bò đọc sắp trai lê như đọc bằng dương nè đàn lực khơi tha miệt đá bệ đá cư chỉ phê phông đọc bà xa miền nơi tức chất, miền nơi tức chất nâng anh đọc bò đọc sắp thô đọc phong cổ tình đọc đọc chất đọc dương cục nha nè nâng dương nâng anh có ban dương nư vật thô đọc bò sắp miền nông chùm đây miền bài miền sầm quật miền ao ấy nhé đồng bay chư ca grab sầm phê chun quật đỏ cây lên cờ rốc chùm quật quật đỏ cây lên nở lên cứ chư ca của phật tử đồng bay ban nửa quân nửa thua phật đăng thực tha nửa nông thành đa này chết rồi bao dương bệnh tiền nằng thì pro dương nằng ấy miền nông bài nhà chết hơi chứ bắt nửa quân đỏ cây lên rồi bao miền ta bảy đà nằng thấy phật đồng miền phật phê nâng bỏ ông trong ban ព្រះអង្គទ្រង់បានប្រកាសសម្ដែងថាបុគ្គលដែលបានដឹងគុណមេត្តាបិតានេះគឺរមែងព្រះប្រទើសដើម្បីឆောင်းចាប់យកនៅសម្បត្តិទាំងឡាយគឺសម្បត្តិមនុស្សសម្បត្តិទេវតានឹងបើយើងចង់ថាជាមនុស្សមានដៃមានជើងមានភ្នែកមានមុខមានមាត់ដល់ល្អក្រៃលែងមានតិចទៀតចេះស្ដាប់ប្រទូមានដៃចេះធ្វើបំពេញនោះគឺយើងក៏បីដឹងគុណមេត្តាបិតានេះឲ្យណាស់ណាទៀតនឹង cứ dân cơ bay phân ưu chỉ đây là ôi nát chùm buông miệt đa bày đa ni cứ thả hà quay cả đôi ôi ta là ôi tam tam cai tam bị cha tam chân dân na dân na cứ dân cơ bay phơ ôi nát chùm buông con tiền nâng cứ dân miệt đây phơ chỉ đây là ôi đôi tay chùm buông miệt đa bày đa thấy miền một nâng ánh cơ phơ chỉ đây là ôi chùm buông miệt đa bày đa đôi một miền chương cơ phơ chỉ đây là ôi đôi chương chùm buông con nằm giang đi tơ mình ai tầm bay khơi liệt ông phi tầm bát tương lai được tầm bát tương lai nên tầm bát mình nuốt hay nên tầm bát tiêu và đa nằm đo men tê tơ đo hôm nay nay ốc và ca ra từ quân đại ban quân chúc bác ông phi quân này mẹ đa bảy đa đấy từ miền cầm lang lang la ai tầm bay nhang nửa lô có trả tầm bát ở cờ lớn tiền thòng tiền nằm ai tầm bay nhang nửa lô có trả tầm bát nằng ấy ở cờ lớn ở ban tư chia ព្រះរហន្តីព្រះរហន្តាខេណាស្របអស់ទៅនៃអាសវៈតលិសក៏ព្រមមានការដឹងគុណមេត្តាបិតានេះឯងនេះគឺជាការសម្ដែងឲ្យឃើញច្បាស់ថាមេត្តាបិតាដែលមាននៅទឹកចិត្តដ៏ប្រសើរត្រៃលែងដោយមេត្តាត្រៃលែងដោយករណានិងមុទិតាឧបេក្ខាចំពោះកូនប្រុសស្រីនេះឯងគឺមានគុណយ៉ាងត្រៃលែងហើយក៏កូនប្រុសស្រីនឹងឯងបានដឹងច្បាស់ អំពីគុណយ៉ាងនេះហើយក៏បានប្រព្រឹត្តធ្វើនៅអំពើល្អសពប្របែបប្រការនឹងជាអ្នកឆောင်းចាប់យកនៅសម្បត្តិដ៏ត្រៃលែងគឺបរមត្ថសម្បត្តិទៀតគឺបានដល់ព្រះនិព្វានដែលជាទីអស់ទៅនៃសេចក្តីទុក្ខទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំប្រកាសណាអាត្មាទៀតសូមសម្ដែងមានប្រមាណប៉ុណ្ណេះបាទខាទីណាសូមលោកគ្រូមានការបន្ថែមណាសូមអនុមោទនារតនៈយត្តខ្ញុំ ព្រះករណាសូមនមស្ការចំពោះគុណនៃព្រះរតនត្រ័យដោយសេចក្តីគោរពនិងដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏ពុទ្ធមួយលើកសូមព្រះករណនមស្ការចំពោះលោកម្ចាស់ដែលមានព្រះទ្យនៅក្នុងទីនេះមួយលើដោយករណាគុណម្ចាស់ហើយក៏សូមចម្រើនពរដល់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ហើយមានលោកគ្រូអគ្គបណ្ឌិតហើយមានលោកគ្រូធម្មចារ្យកំអ៊ីវ ចឹងក្នុងឱកាសនេះខ្ញុំព្រះករណាបានចូលរួមក្នុងធម្មទានក្នុងការសម្ដែងនៅព្រះធម៌ហើយចឹងលោកគ្រូក៏បានឲ្យរៀបរាប់អំពីគុណរបស់មេត្តាបិតាដែលមានលាមថាជាបុព្វលាចារ្យដែលជាអាចារ្យចឹងលោកហើយវិសុទ្ធិទេពទេវតាដ៏បរិសុទ្ធ คือเมตตาบิดานี่เองจังสิกะไดนี้ญาติโยมพุทธบริษัททั้งอ๋อก็อาจบ้านยอลอมปีคุณเมตตาบิดาได้ลูกครูมีการสำแดงได้เมตตาบิดาได้ทาชีวิสัตติเตคือชีเทวดาดอกบริสุทธิ์ได้พระสัมมาสัมพุทธพระองค์ทรงบานประกาศสำแดงนั้นเมตตาบิดาได้มีสิกะไดดอกบริสุทธิ์ดอกไกลเลงแต่ตามตึกจัด មានការអនុគ្រោះដល់កូនប្រុសស្រីយ៉ាងណានេះគឺអាស្រ័យដោយតាមមេត្តាបិតានេះឯងជាអ្នកប្រកបទៅដោយគុណធម៌ដល់ពុកពុះដែលអាចពង្រោះកូនឲ្យបានរស់ឡើងនេះបើមិនមានគុណដ៏ស្មួននោះទេក៏មិនអាចកូនប្រុសស្រីនឹងឯងឃើញនៅពន្លឺនៃព្រះអាទិត្យបានឡើយចំពោះ
vi sát tịch tế đại chỉ tế vật đa là bó rịt sát nâng cư tế vật đa nộp nông sát tham su cả đời để tham chỉ bó rịt sát ấy nó có trâm tài chỉ ca để thách nộp nông tham nộp sát phần nặng vân tay xâm rạp nhật đa bạch đa đại bó rịt sát mọc trăng chung quốc con bà xây nâng cư cây lên nâng cây lên nà tăng tam bì côn chấp để sanh thi nó không đầy dạng ná nhất đa bệ đa tăng tự nhiên thực chất là bồ đề sắc sa group đẳng bậc từ lư côn và sấy nên chẳng khơi ngự thực một côn dạng ná để nhân ca bồ đề chân chả của chẳng nhân ca từng khơm nhận nhung chân ích nên chẳng khơi ngự bậc bị sấy cho bầy côn nục lo rửa cọ dạng ná cả đói có tăng tự nhiên thực chất là ai đó mất mặt đó bồ đề sắc nên group đẳng bậc từ lư côn nên đôi chân này, đa bệnh đa đây chia ca để bỏ đi sốt luôn có dương chỉ côn sốt sầy à sầy trâu ca miên ca sạch đập rực hồ nên cứ trâu bị cha rồi nào ở khơi khốn rồi bỏ nhật đa bệnh đa nên đầy dương miên ca rốt riêng miên chỉ vết để rồi hốt miên ca chất nỉ dây rồi có miên ca chấm ra ơn đó vì chia xên xên nộp nông chỉ vết chẳng ná có ác trái để ta miệt đa bệnh đa này ấy, nâng đức này ni cứ chịu cún, đại dương mình ai cắt sai ban, nâng đức này hai con bậc thầy đại chỉ niệm miên ca, nước rồi nước hơn nộp quân miệt đa bệnh đa, đại miệt đa bệnh đa này ấy bỏ đi sốt, nâng bỏ đi sốt đỏ ác cha thiên, nà từng ác nộp nồng lộ, chẳng miệt đa bệnh đa này ấy, đại chỉ miên ca ăn nụ cua, nộp nồng chấm phục con bậc thầy, tôi sẽ để cô nâng ấy miên ca phơi khóc. Có chuông ấy dạng ná, có miệt đa tên tình yên ca ạ nụ cua, nâng mình dục rương rao rồi bọc cô nâng ấy như dây bày sai ấy dạng ná. Nâng có đời xa thức chất đồ bó đi sắp rồi bọc miệt đa bày đa. Nên cứ tầm đây khơi tha, thức chất đã bọc cô đòi miệt ta cả rồi ná. Chúng phục phôn trò xây, đồ bó đi sắp xa cho nhầm phi, nông tình ta là chất nút. Nâng có con dương chỉ con trò xây nâng ấy có cọp bấy. Chắc xa ông phí, thì cái đây là bó rịt sốt là bó nhật đà bạch đà. Nâng ca nà đầy dương mình bàn, thì cha rà nà tê có mình đang thả ta nó cứ chìa côn. Nâng có mình đang thả nó ai cứ chìa côn. Nâng ca đầy dương miên, dù chì vết châm ra là ơn, dạng nà ní. Có bạc bạc nâu nhật đà bạch đà này anh, có dương mình ai châm ra là bàn lời. Nâng bích nè nhật đà bạch đà, miên thì cái đây bó rịt sốt mất mắt. Lớ, nhật nà là nây tầng o. Nên đưa chân này sẽ kể đây màu phần này nhằm tất cả rồi là cần tất cả chơi rùm để nhận ca tầm đầy chỉ mùi lực rù để chia lực đậm bồn chẳng nhận ca phát khát ở dạng ná và tôi nhận lực rù chỉ mùi làm bây chú cầm phình chỉ kể đây chẳng chôm ạ nụ mô tên đi phần này xa xô chân là kể cả nào tâm trang của ông và tâm khán bạn tầm đầy nhằm tí miệt đà bị đá chia tầm phương để mà đòi ao lấy từ lời bệnh mà bị hệ đặc thù nâng chuyện cả tất cả các hệ đặc tam đặc quật đặc cả hệ tất cả na tung cha để tam chúng ta nhóm pi miệt đa đại đa chuyện tê và đa chuyện tê và đa đơn chuyện bộc và tê đi từ đời sẽ đây nông ca tung đúc cùng rong ca mơ ca khai tâm ra xa cái lên chiêm tê và đa đôi cùng nơi đây chia ốp và bát để tê miền cả hai để xa mà núi sơn lục nâng dạng này dạng nào lúc mình đất đo đôi chia miền đa bảy đa rồi bắc côn trâu sậy tê miền đa rồi bắc côn trâu sậy nâng mơ hai tâm côn trâu sậy nâng cái lên chiêm rốt và tê và đa khu mà tê và đa na na rằng à nè từ sinh ra từ lúc mình rong ca thay rồi xa đầm bay ao chi vết đo côn nên từ chia chia tê và đà rồi bóc côn pro sợi đèn trong côn pro sợi những bàn đâm thả pre hà rồi hòn nâng pre prum nâng tê và đà nâng dạng nà chẳng bàn pre sơ ma sam bút và ông sơ đại ngay đã không tro côn nè để côn trò xây ban tổ trợ tạ để bắt chìm buông nhà ta bị đá thì ta không tổ côn nó miền tây hà hòn nên không tổ côn nè để côn trò xây ban tổ trợ tạ để bắt đòi lõ chìm buông
miệt đa bị đá cứ tại nông tập cô nâng lên tập trung mà nông tập cô na để cô pro sợi ban tập rất tài bạch đòi lõ chụp buộc miệt đa bị đá cứ tại nông tập cô nâng lên tê và đà nông tập cô na để cô pro sợi ban tập rất tài bạch chụp buộc miệt đa bị đá đòi lõ nó cứ nông tập cô nâng lên bọc tê trà trà hàng đơn trà hàng đơn nâng dần mấy chén sông trên lục ông thành nè nhóm phật đản là nhóm bạn lấy thế lực trung bản lực lãng phí tiền hả à cha thằng đau à cha thằng đau mình đồng ý rồi chỉ được lại khách tay mình lại xa là nó à cha con luôn à cha con có một bông tay tay kia và liền con sẵn muốn bông kịp thay sẵn đi thì thay sẵn lại nhiệt tì tiền là thì làm rác thay lại được mày sẵn lại cái luôn ai sẵn đứa con sẵn anh cả thay một bông là thay bàn sẵn lại sẵn rồi trốn à xong bay chui chặt vào mấy cái nói còn lưu sâu xong lại còn giống trầy ỏ tại môn trầy ỏ là miền nam bị đạp mà đừng thấy có mấy con cái lấy bơm cồn và cái lấy bơm khác đấy bay đạp lên bơm cồn và bơm cồn mình có mình toàn giả trà đi cái lấy bơm cái nô có con này vật dương mà chỉ sau bơm này khoai một lưng hết các bạn hãy cứ dọn đây cứ việc bơm vào bịch này được đặt đâu vào chiếc này vào bịch đừng là con ánh nhân viên còn bà đây miền này thế còn hơi lòi xong lên là môi ở đằng còn hạt vẫn liên một bông, âm một bông cứ bị sao lại đằng thả con anh mình bạc vẫn là môi chẳng thể lại chưa thì làm từ là hốt đó mình khoác mình còn thì nếu còn là bây giờ sao lại đằng lúc đằng hơi man liền chặt nâng bằng liền một bông cái lấy mới hai con ở cái lấy mới ở cái lấy mới ở sọ ở mày hốt là tăng thì thứ này thứ chưng bôi gì lại lọc bằng hạt con trái vẫn lọt hơi tái khi ông lưng phải chạy tôi đặt như là cha mấy là cha cứ kia ngạc chạy lưng thì một bịch ruộng kia hết đặt ngon kia họ chạy lưng tam lỗ đó lưng này họ chạp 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 vẫn thư bằng hát bằng liên một bốc họ chạy chạy cả đẹp lưng này được chừng thì nó mình còn đang ấy đấy cứ phương ấy chạy lưng này được chừng ở kia ông còn cả lấy mưa lòi mình còn nghĩa thả ba bước còn à bà tây phía này một bè xoay xa làm đập ấy họ chạy chạy mưa khả này khả nó nước hàng đầm phất nước kia ti và phất phát ti bắt đầu phất lấy miệt là mày đà bằng hàng phương riêng là hốt cho nó hơi chết hơi hốt tức phất bỏ bò là hốt là ca nghe phương riêng hay là tê tê sau đó mốt là cha là mẹ phương riêng khẳng lớn cứ miệt là mày đà mà chọc chết này dây cho đây hốt chồng con là hốt lớn con chết đừng thông hơi còn hơi tự sạch xa cho mỗi cha khẳng ra tiết này thu phương riêng tập ngay kìa cha khẳng cầu chi lục rú phương riêng nhưng bằng riêng đây tăng bị mùi phì lại tờ xe lực này được chứng mình toàn bằng hành vì tờ xe có chứng ai bằng hành ở con tờ mùi phì bay lại mai phục máy chạy ra thời tại lý kìa à chà đâm hay à chà khẳng chống cứ ở con sạch xa riêng sốt nâng lục rú nhạc rú sọt ngày đi nhạc rú sọt ngày đi bàn riêng sốt chạy đăng hơi con chạy đăng hơi và đất nôm con ở riêng sốt toàn chiếc khẳng lấy sạch na khá còn riêng bằng pinh chất ở trong ca phần đoạt tư khá còn pinh chất trong ca con chạy đăng hơi ở sạch xa riêng sốt hàng lần sạch na đại diện tỷ phân cũng nhà sáng là một mình sạch trong lúc tỏ tới là bây nên vừa nên tìm phát tiết từ lần tiên này nọ miền từ đây ra lá thằng cá đã sạch sa trong sạch na diện tỷ cũng luôn tốt càng trong một này nọ nên miệt là bị đá đại nhân quân thuôn thấy chi à cha càng đâm bằng riêng luôn ai mình chết luôn ai chẳng làm mình chết chui vô đâu nhà đất tây là chết ở bằng riêng nhà đất tây bằng riêng chết hết lần lúc tấp nơi còn anh mình cần chết lần sạch na rồi à cha na đại chụp nộp luôn thập lần sạch na chui điện sốt tỏ được tiền nít nhom cái nát thì bạn để được lớn phụ lục kia phải trang nghề tu tì nhận được nòng phụ liên hạt nam nó đập vào anh cho phải hay lực nòng ở chỗ liên ở chỗ liên nòng pin đập rù lục rù nập rù lỗ đó ở liên nòng pin lục nhà hàng phụ sạt na hàng liên kia ta hàng bả lấy đập bay sạt na lực nòng lối lục này chạy đứng tỏ được tiền ở đây nấy cả lại được lớn ở phía này cha nhom sông chung nập rù nhom được